Mi ta kere e construccion riba su mes tabata un reto grandi. E proyecto a sufri ya caba mas di 7 aña di retraso. Nos a tuma decision algun tempo patras cu nos ta focus awor aki pa purba caba cu e proyecto den aña aki, den 2023, si tur cos ta bon, den luna di november of december, e proyecto aki finalmente lo mester wordo entrega cu un budget overrun di casi 200 miyon florin, cu mi ta convenci cu na final di dia e suma cu nos, mi ta bisa nos, pais Aruba, ta bay paga pa e proyecto ey, nos por construi sigur un, dos of tres hospital completa no, completamente nobo, pero ta algo cu nos a hereda y nos mester a purba maneha y deal cune. E no ta e proyecto di mas exitoso, e no ta e miho proyecto, pero nos tin cu focus awor pa e proyecto aki wordo entrega. E ultimo aña, bo por bisa, nos tabata tin negociacion entre AZV, Ministerio di Salud, IMSAM y Hospital, riba e cooperacion cu mester tin entre e dos institutonan aki. Hospital tabata tin pensamento cu mihor fusionar e dos institutonan aki. Nos no ta di acuerdo cu e pensamento aki. Parlamento tambe a presenta un mocion cu a wordo aproba unanimamente pa no bay fusionar, sino pa firma un acuerdo di cooperacion cu a tuma su tempo, mas di un aña di negociacion di back and forth. Finalmente nos a yega un consensus den luna di december pa firma e acuerdo di cooperacion. Ehempel simpel ta di cooperacion ta cooperacion riba nivel di infrastructura di IT. Un ehempel cu mi por duna na e momento aki pa e comunidad por comprende: ora un pashent, por ehempel, atende spoedeisende hulp na IMSAM, nan ta saca un x-ray di dje, nan ta saca un portret di e issue cu e tin na e momento ey. E portret cu ta saca aki nan no tin infrastructura pa transmiti esaki pa hospital. Ora e bay hospital, e mesun portret ta wordo saca y IMSAM ta cobra AZV y hospital tambe ta cobra AZV pa e mesun tipo di portret. Anto, esey ta cooperacion cu nos ta buscando, intercambio di specialista, intercambio di dokter tambe, cu intercambio di personal, training di personal hunto, cumpramento di remedi y material hunto, en bes cu hospital y IMSAM ta busca quotation separa, merge nan y busca un solo quotation pa sea remedi nan of material cu lo mester wordo cumpra. Kiermen nos a delinea den MOU diferente punto nan di atencion cu nos kier pa instituto nan aki coopera cu otro, y nos ta contento cu partido nan a haya nan mes den MOU cu a firma esaki december. Awor cu nos ta bay cuminsa ehecuta esaki pa na final di dia e intencion ta tambe pa nos tin mas eficiencia den e servicio cu ta wordo brinda, pa asina nos por reduci e gasto tambe di AZV.